Şimdi uyku apnesine girdiğiniz zaman, yani o nefesinizi tuttuğunuz zaman ne oluyor? Kandaki oksijen değeri düşüyor. Kandaki oksijen değeri düşünce beyin diyor ki bana diyor oksijen lazım. Çünkü beyin bizim en çok oksijene ihtiyacı olan organımız. Evet. Kalbe sinyal gönderiyor. Bu defa kalp daha hızlı çarpıyor. Daha yüksek basınçta çarpıyor. Evet. Kolunuza, bacağınıza giden damarları büzüyor. Tansiyonunuzu yükseltiyor. Dolayısıyla özellikle erkeklerde kardiyak problemler, kalple ilgili problemler, prostat, göğüs tansiyonu erken yaşta bunlar ortaya çıkıyor. Kadınlarda da özellikle hormonal değişiklikler, erken menopoz, belki yine göğüs tansiyonu, kilo almak, bunlar hep de uyku apnesinin tetiklediği yan etkiler. Dolayısıyla bunun tedavisinde, özellikle orta ağır uyku apnesi tedavisinde tedavi seçeneği özellikle sizin kullanmış olduğunuz CPAP cihazı.